بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Деррига хилда шун, мехкахой. 30-ча октябрь бетта укх шера гӀалгӀай вӀашагӀкхетар хилар Париже. Цига воккха, зӀамига, массаварга тхоайла дагадаьнна оаха Франце мехка гӀалгӀашта юкъе тхьамада хержар Далгиев Сулейман, Страсбургера. Сулейман фу саг ва аьлча, тхона массанена вовзаш волаш Франце, везаш волаш, ший къамах дог лазаш, ший къаман яхь йола саг ва. Сулейман, Дала ший беркате болба хьа болх. ХӀанз санна цӀа чакхвала Дала аьттув лолба хьона, Дала низ лолба хьона. Могаш-маьрша лела хьо. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.